Kechengsi kopilo sar nangli klengpi? 244(2) article lapen 275(1) labangso article 125th constitutional amendment lahenlo kechengsi keklem pon-i lapen 244A abangke neli kaike amat sitame, parliament along kaike amat sitame neli Hemprek alam ke ningje dunverpo lapen than ponverpo lapen un-an abangke bor-i ponpo, kepachun aphrang-i. Tangte sar nangli ko-an vote pen hai sar? Lasi neli ning kethe do je Viksit Bharat, Develop India, 2047 aphrang ke ilitum labangso Hemprek long ponvekji pusi neli ning chethe thip. Athe nanglitum kachesong kadokave sitame ingtonte pin ke. Lapen Hemprek longloklo pulo tangte ilitum kadokave sitame kachingthur abang prapchotpo, ilitum Council of Minister ta dopo, ilitum legislature ta dopo, kadokave ta po, kachingthur kadokave sitame ilitum